Haino hai mapsa phiro norokno tei kaisa topic no twi nai. Hwnkhe chwng tabsa jora Kokborok first semester ni paper 2 no twi pori tonglaio. Paper 2 ni chwng puila unit 1 ni Domoino Ringdi paikha, Titun paikha, tabuk phaidi Ogosa Kwrwini Nukhung. Swinai wngkha Jogendra Chandra Debbarma. Hwnkhe naidi, koklobo tamo sajakha, ogosa kwrwi bwrwichwk bura huk khlai chalaijao. Naidi, oro tamo sajakha. Koklopni mungo tongo ogosa kwrwi, means no tamo bwsa kwrwi borok. Bujikha da? Borok kaijagwi hik sai wngwi nai kwbangma bisi wngwi nai tamo wngkha bwrwichwk bura se wngkha. Tobo bongni nukhungo kaisa chwrai bongni okni bwsa kwrwi hinwi sajago. Bujikha? Hwnkhe tamo sakha, ogosa kwrwi bwrwichwk bura huk khlai chalaijao. Tei tamo khainai jora abo naidi. Chwngno tabukni jorani kok sajakya, kwbangma jora swkangni kokno sajago. Huk khlai jephuru huk nogo chini tamo chwng kheto bakhlaiyaui huk baino kitingwi tongo. Chwng hugono mai kaio, mwkhwtwng kaio, yobo hai ta. Hwnkhe huk khaina thangkha khe kwbangma kok tongo he da. Chwng abo tamo nai tabuk explain khaikha hwnkhe logwi thangnai obo hai hukno twi hwnkhe chwng abo khaimaliya, chwng jotono saimano huk tamo, huk wngkha siri siri ni simi je tangwi phaimani mai tei mwkhwtwng kainai hataio hai deba bolong khogwi kaimani a hukni kokno saimano. Hwnkhe naidi, maichu chusa bai tei twi tiloksa twi bai sapung huk tanglai tongo sao. Tamo khai borok phung khe hwnkhe tamo maichu chusa tlang thango tei twi tiloksa tlang thango, abo bai tamo sapung huk tanglai tongo sao. Sarik sal thangkhe nogo kiphilo lengmano pokjaknani. Hwnkhe salo se hugo thangphano horo to nogo kiphilnai bwle he da. Hwnkhe nogo tangwi borok kiphilba lengmano pokjakna bagwi he da. Chwng phano tabuk kwbangma borokno chwng school o phaibo chwng nogo phirogo he da, college o phaimani ulo bo nogo phirogo. Hwnkhe tang nogo tangwi phai chwng lengmano pokna, lengmano poklaio. He da chini sapungni je sal, sapung sal kolokma je chwng tangmani, chwng je kosto porishrom khaimani abo tamo lengnana bagwi nogo kiphil laio. Nogo kiphil bo kha kwchang wngya ogosa kwrwirokni. Nogo phaibo o borok ogosa kwrwirokni tamo kha kwchangma maya. Obo tola pori khe saimanani. Hwnkhe tamo sajaka tangwi kha kwchang maya hwnkha hwnkhe borok kwnwi simino. Bujikha? Mane bwsa bwtwi kwrwi, tomung bwsa tongkha hwnkhe borokni o tabuk je age, he da, bwrwichwk bura hwnmani, oro tamo wngnai, borok suk mankha mu, he da, hwnkhe suk tongkha hwnkhe borok suk bai thwngwi mankha mu, he da ba, angsongni banta obo hai, obo ri taknani, ri bainani, kwbangma uansukmung ta, hwnkhe obo hai rok bong thani tamo kwrwi kha. Ogosa kwrwi, bwsa se kwrwi khe busuk borok phainai bai obo hai khe buile sapung sal kolokma samung tangkha hwnkhe sanja hwnkhe nogo kiphilo sari hwnkhe lengmano pokjaknani. Hwnkhe borok khe a samung khainai sapung sal kolokma no samung khaiwi nogo kiphil phaibo lengmano pokjakna bagwi tophano borok o lengmano pogwi manya. Mane bong thani ogosa kwrwi hwnkhe abo bongni uansukmungo bongni bongno tamo hwnai santi riya ta, feeling ko tamo hwnai rest khainani bo bwkha tongthok riya, obo hai hinwi mano. Bujikha? Obono sajak o koklobo. Bo koklobo ogosa kwrwini nukhung koklobo. Hwnkhe aroni bising salsa bwrwichwk mai kwchang bedogwi saka, "Miya saringni maichang mai bwla chana da bura sa," hwnwi. Hwnkhe a khakchangma maya nogo kiphil bo aro bising tamo khaikha salsa bwrwichwk tamo burano mai kwchang bedogwi swngkha je maichang mai bwla chana da bura sa hwnwi. Hwnkhe bwsa bwtwi bo kwrwi, he deba, hwnkhe bwsa bo kwrwi, busuk bo kwrwi, je songmani, phungo songmani, abono sarigo chai mano, bwrwichwk bura borok bwswk chai manai ba. Hwnkhe je phungo songmani je maichang, abo phungo buya, miya saringni se bo, miya saringni se tini sarigo. Hwnkhe o burano chana da swngkha hwnkhe o bura bo tamo jolijagwi se chaliya tei obo hai rok wngkha diraksa. Hwnkhe tamo sanai, tamo sajakha bura jolima tongwi manliya rokokha dirangsa hwnwi. O mai miyani je maichang mai bwla bwrwichwk bai bedokjakmani abono jolijagwi bura tamo jolijagwi se rokokha dirangsa hwnwi sao. Mane bini thutaio thangwi ne rokoi rikha. Bo chana bo hwnliya, chaya bo hwnliya, bo kok saliya. Hwnkhe chwng obo bujiwi mano je borok nukhung khaui ne kwbangma bising thangwi bwsa bwtwi kwrwi abo bo bongni kaisa tension. He da? Hwnkhe kwbangma tamo hwnai samung sal phainai je sal phaikheno hugo thangdi, hukni tei sari khe nogo kiphildi. Obo hai mangsa bongni sal brumni tamo routine hai wng tongkha, he da salbrumni samung. Phung ai khe maisuk khaui nai hugo thangdi, sari phang kha hwnkhe nogo phaiwi di. Hwnkhe buile nogo phai khe lela o lengmano pokjaknani, hwnkhe borok khe abo maya tangwi hwnmale oro sai rijak kha, ogosa kwrwi rok. Ogosa kwrwi bongni abono main. Hwnkhe santi maya khe bwkhao kaisa bongni hamjakmung santi phaiya. Hwnkhe tophano jotono tamo hinai hiksaini bisingo borok tabukbo kwnwino tong tongkho, abo bo kaisa bongni hamjakmani bongni kha phulaimano phunukjago. He da borokno kagwi baksa hwnkha khe tabuk jora rogo chwng amtwino hwnkhe ba bwsa maya hwnkhe no bono tamo hinai banji bono norwi rwo, baksa tini khe twio joto borok tabuk haiya. Hwnkhe baksa hwnkhe kubun bwsano bono rilaio, hwnkhe baksa hwnkhe kubun bai kaijagwi thanglaio, nukhung khalaio, iyo bo hai rok nuklaio chwng chini gana gini. He da, hwnkhe borok hwnkhe tamo bwsabo rijaya, bongni kebo bwsa kwrwi. Naidi tamo sajak kha, dati dodoro maimui songwi bwrwichwk sochai singkha. Tamo khaikha, burano jolima nukha, hwnkhe bwrwichwk tamo khaikha, dati dodoro maimui songwi nai. Tamo sakha, bwrwichwk burano sochakha, sochaui swngkha hwn sao. Maichu maichikon athuk charamsa, chana da burasa. Tamoni swngkha bwrwichwk burano sochaui, dati dodoro bura, tamo hinai miya sarino maichung maiphla chana da saui nai. Bura tamo khaikha, kunu kok saliya. Dirang sa rok bai rikha. Hingkha khe bwrwichwk uanajagwi tamo khaikha, dati dodoro maimui songwi, tamo maimui songkha, maichu maichikon bai athuk charomsa. Hingkha khe burano swngkha obo chana da hwnwi nai. Hingkhe tamo khaikha, thuma bachaui bura salaha rwphaidi tilok kisa hwnwi nai. Hingkhe bura bo aphuru khe tamo khaikha, o kok khwnaui je maichu maichikon bai athuk charomsa songkha hwnwi bura bo tamo khaikha, thuma bachaui bura salaha rwphaidi tilok kisa. Hingkhe oro naidi, o line rokno chwng tamsa chini swkango je tong phaimani, siri siti o je kuk khlainai chini borok rok siri siti simi je tongwi phaimani, abono chwng tabuk se nukliya phano swkang jora obo hai kheno cholio. Tabuk chwng twi nwngnani bottle use khailaio, glass use khailaio, hai da swkang jora o tamo tilok baino twi nwnglaio, hwnkhe maitwk rok bo hani maitwk rok bai. Hingkhe hukni mai rok no tamo hinai hukni mai no huk no khai mai rok kailaio, mwkhwtwng rok chwng huk bai no kwrwnglaio. He da tabuk nai kheto o ongkhorya. Hingkhe naidi oro chwngno bahai khe phunukha, mane chwng o koklo porikha hingkhe no chwng chini a swkang jorani huk khlai chamani aboni tamo chwng a mangpili no romwi nahar mano. Huk khaina thangkhe tamo tamo khaina nang, hugo bahai khe mai kai, bo jora o mai kai, buphuru mai ra, oborok jotono chwng hukni bujikha hwnkhe, chwng samung romphorwi nahar mano je tabuk jora bai swkang jora bo bahai khe lai, tei a jora bo bahai khe chini borok tongwi phai iyo borok. Hwnkhe obo wngkha tini no ogosa kwrwngni koklop. Sabo swikha swikwrwng Jogendra Chandra Debbarma. Hwnkhe koklop no pori chwng tei mankha je khoroknwi kok bwrwichwk bura tongo bihik bwsai. Tei oro keboni character mention khaijakya, bwrwichwk bai bura simi tongo. Borok tamo khai sal phaikhe hugo thango, hugo tamo twlang thang, maichu chusa tei twi tiloksa twi bai borok sapung no hugo tongo. Sari kwlai khe nogo kiphilo lengmano pokjaknani, hingkhe nogo phaibo kiphilwi bo borokni lengmano pokya tangwi himale ogosa kwrwini. Hingkhe khe aboni bisingo no salsa bwrwichwk hingkha hingkhe tamo miya sarini se je maijak maiphla abono burano chana nangwi bedok kha hingkhe bura jolijagwi tamo khaikhe rohorkha. Tiraksa. Hingkhe abono nugwi ne bwrwichwk tei tamo khainai, dati dodoro maimui songkha, hingkhe burano sojai swngkha, maichu maichikon athuk charoksa, chana da burasa. Hingkhe bura a kok khnai tamo khaikha, bura thuma bachaui tamo sakha, rwphaidi tilok kaisa. Yak sui chasinai tei bo obo hai. Hingkhe chwng obo buji mano, simple khe buji di je, khoroknwi bwrwichwk bura, bihik bwsai, bongni nogo bwsa kwrwi, hingkhe borok kwrwi tamo hinai khoroksa tei khoroksani saka o, mane khoroksa tei khoroksani bagwi kwthang tonglai tongo ba tamo hinai chubalaio, obo hai kheno tok tonglai sinai ta, hingkhe borok thwi thangwi bo bongni tei kebo bwsa bwtwi bongni nanai naikolnai obo hai kebo kwrwi obo hai ta. Hingkhe umor twi bari rwgo bwrwichwk bura rwgo hingkhe bwsa bwtwi no jai khainai bwle hai ba, hingkhe bura bo choliya, bwrwichwk bo choliya, hingkhe haino kwlaino thwisinai bwle obo hai ta. Hingkhe borok rokni abo hai uansukmung kwrwi diba. Hingkhe jotono jani jani langmao bwsarok tongnani nango obo hai rok ta. Bujikha? Hingkhe obo wngkha tinini koklopni je tamo ogosa kwrwini nukhung. Hingkhe obono twi je summary obo norokno bujokha, kha khaio norokbo bujikhwna hwnwi ne. Tomungno o koklopno twi bujiya hwnkhe norok chini video o comment khai swngwi mano, obo bujiya, borok bujiya, hwnkhe chwng abono norokno solve khainani bagwi chaitoknai. Tei o koklopni summary tei notes rok nangkha hwnkhe norok chini website o habwi nai mano, website ni mung wngkha kokborokguide.in. Hwnkhe tabuk phaidi chwng Oksa Kwrwini Nukhung swinai Jogendra Chandra Debbarmani sinimungno twi kisa silainai. Hwnkhe naidi, Jogendra Chandra Debbarma achaikha 1328, mane Bangla ni 1328 Agun talni 13 salmari o, bujikha, mane English bai bini date of birth no rwjak kwrwi, Roman bai ba English bai tei Ingreji kok bai. Bwswk Bangla bai Agun talni 1328 bisi o, bwswgo 13 salmari o achaio. Bo thwimani bisi hwnkha khe Ingreji bai rwjak tongo, 2009 bisi o thwijago bo. Hwnkhe bini achaimani thai hwnkhe Bishalgarh bwkhasteni Gogon Kobra kamio achaio. Bo khoroksa kwtal kothoma kokrwbai bwlaini swinai tongmani. 11 Push Jonoshikha Somiti songchajakmani salno rwgwi bini rwchapmung Sichadi Takhuk Sichadi Bukhuk 1950 bisirogo belaino lukurok bai sinimung ajikha sao. Hwnkhe chwng tamo sai mankha je Jogendra Chandra Debbarma bo khoroksa 1954 bisio je Kokborok kokrwbai pha Sudhanwa Debbarma bai komthingjak kwtal kothoma kokrwbai bwlaini swinai tongmani. Tei tamo 11 Push, mane Jonoshikha Somiti hinwi je songchajago, abono rwgwi bo 11 Push hinwi kaisa rwchapmung, abo tamo 1950 bisirogo belaino tamo mung gwnang, tabukni jorao tamo kaisa kaisa bisinani rwchapmung hwnkha khe abo bisingni bisingtham hai khe 10 20 bosor famous wng tongya, ba abo haino a jorao bo bini o 11 Push no twi tamo rwchapmung thaisa belaino mane lukurokni khugo khugo khwnanani mano obo hai ta. Hwnkhe bono puila Kokborok bai Holi thwngmungni rwchapmung swinai. Hwnkhe tamo je rang puisa gwnangrok Holi thwngmung swinai diba, obo haino hwnkhe bono puila Kokborok bai, borok to wansa bai se swio khe da, hwnkhe bo hwnkhe Kokborok bai je rong thwngmani Holi ni gan no Kokborok bai swikha. A Holi thwngmungni rwchapmung chini Tiprasa kami amchaio 1950, 60 bisirogo belaino cholikha sao. Tamo a je rwchapmung rok ta je Holi thwngmano Kokborok bai rwchapmani, abo phuru 1950 tei 1960 a jora rogo belai kheno cholikha, hwnkhe tabukni chwng je rwchap swngko, rwchap kwrwngrokni rwchapmung rok chwng jora jora romwi khwnaya diba, tabuk phano chwng o Bipul Debbarmani rwchap langmani a gan tabuk khwnalaio. He da, obo haino bini a rwchapmung rok bo, Holi thwngmungni rwchapmung rok bo jora jora romwino famous tongmani, chwng tabuk khwnaliya a rwchapmung rokno, obo hai ta. Hwnkhe bo khoroksa rwchapmung simiya, bo khoroksa mung gwnang phwrwngnai tongmani tei aboni logi logi dopha tei luku hodano sicharwnani bagwi Kokborok bai koklop tei rwchapmung rokbo swikha. Bo khoroksa swi kwrwng simiya, bo bini profession khoroksa teacher, phwrwngnai tongmani. Hwnkhe abono karwi bo koklop rok kwbangma swikha, rwchapmung rokbo bo swio, rwchabo obo hai ta. Hwnkhe bono chwng tamo pondit hinkha hwnkhe a jorao kwbangma borokno sinio obo hai ta, pondit hinwi Jogendra Chandra Debbarma. Bono pondit hinkhe kwbangma borokno sinio obo hai ta. Bujikha, tabuk romdi bono Jogendra Chandra Debbarma hinwi sai tongphaikha, hwnkhe baksa kamini borok phano bono siniya wngmankha. Hwnkhe tongmungno bono pondit hwnwi sakha, hwnkhe o pondit sade hinwi chwng abo hai khe sinimung maya diba, he da, obo hai khe sinimung. Kha khaya norok tini ni topic no buji khna, tongmung bujiya hwnkhe norok chini video o comment khaidi, hwnkha hwnkhe norok oboni materials tei notes nangkha hwnkhe website o habwi naidi, website ni mung wngkha kokborokguide.in. Hwnkhe malai phinai norok bai tei kaisa video o tei kaisa topic no twi nai, jotono no hambai.